Pagsiring anay, good morning. Good morning, Han. Hala, kalaksi kumugod. Asya, kuha la imo kamot, Han. Asya. Hala. Sana all, ganun lang kadali. Sobra pa niya kuan, no? First pa an iya. Oo, asya ito. Ano iya kuan? Ang bilis ng mga pangyayari. Good morning! Good morning, chicken. Ay, manubong anay hiya. Aroy! Ala, kasarawayon. Sulod ngadto, sulod ngadto. Sulod ngadto, ngadto, subong. Gwapong paragtubong ungo. Sulod ngadto. Hindi man ako may-ada nahirapugaran. Na-excite ako sa mga ano, sa mga itlog. Ay, may itlog na! Usa pa la, Han? Magtubong ka? Magtubong na kung bago po. O, di man. Iba la it ira pagkaon. Daw, Han, pakita daw. Adi an pagkaon han iba nga manok. Hindaw. Panlaban mo ito. Aw, yung mga manok na nilalaban. Babad ako, uy. Ah. Di pa ganito asya, di pa ito final. Ano, Kaupay. Halo pa ito. Hindaw. Diri, Han, masirom. Hindaw. Oo, para ito may kulop. Ah, okay. Tas adi niya na. Adi, nababad mo nakakulop. Oo, haluan na ito. Iba lang din yung kuan. Let me see. Ano daw ang kape? Ano yung gatas? Dextrose powder. Dextrose powder. Oatmeal. Oatmeal yan? Quaker Oat. Tapos may, ano ito, Han? Oat germ. Baga ba yung breadcrumbs? Oat germ. Ito, gatas. Sana all. Amo na ito tanan, Han? Haluon pa ito. Kaupay ra pagkaon. Kadamo, halo-halo. Ngayon, makadukit. Sayang yung itlog na nabasag, ano? Eh, buang man ito nga lalaki, no, usa. Ay, diri hiya kuan, nagsisinulod. Ano yung pagkaon han manok na ilalaban? Yan? Ha? Kaya ito? Hindi na. Tinubungan pa ngadto. Tubungan ko pa ngay-an adto. May-ada pa didi. May mga sisiw pa dun sa loob na inahin. Ala, nagkagawas na. Balik, balik. Hoy, diri kay ito, diri pwede. Yan imo tubong, oh. Ba't pito na lang? Wala, nakalaya siguro. Ano siya? Gumawas, di ba? Ah, sumulod na han. Waray pa, dito pala. Kulang usa, kulang usa. Adi lagi, oh, di man. Ay, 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 masulod dito. Oh. Ay, ay, ay. Lumabas. Tabag na yun. Pasaway. Sulod, ganito, sulod. Adto na. Adto na. Kaya dito ubusan. Ya. Ito yung isang kubo. Very nice view dito pag, ano, pag magpapahangin ka, tambay mode. Ganon. Yun doon, bukid na, oh. Tapos may sapa dyan, may sapa. Ayan, ito ayusin namin para may tambayan. So for now, si Wanda pa lang ang nandyan. Ito, ilawon na ini. Hay. Ihatag ko ini nga namamoy. Ari adto nga usa. Diri pa, kuan pa. Ah, pero may konting ano na, dilaw na. Yung sili, guti na lang. Ayun, may sili rin dito. Mga tanim ng mama yata 'to. Man didi, set up dadto nga kuan. Diri na, turo didi. Butangan tan TV, ano, ng speaker. Diri kay siya ganito din, butangan adto ni tatay. Speaker, dida duha, pus. Dida ang TV, karayo man. Ni tatay ito nag-set up kataas, baya, naghihinangad. Pero asya ito dida iya burutangan. Pero okay, pwede. Ayuson na la. Kaso pagkuan, magsinaka ka pa. Diri kay adi man ang saksak didi, unless may remote lot iton. Danaw ko, kaupay na adlaw ko, nakuan na. Dadanaw. Kasi ito na kami tidlit. Sida. Sida dati. Kan kuya. Ore, Kuya Saroy man. Kuya asawa. Kuya Saroy. Kuya Saroy, gintrinabaho to? Oo. Oo, pa ito nga puno nga labot nga, oh. Siya nga ni. Ano? Pero makuri pa pa ito paggada kay kuan. Diri gad. Malapak pa yan, ahan. Tapos ka na? Dakpunahan naton an manok. Tatay ako ang manok. Dakpon mo na, han? Ah, di na ako yan, ah. Paubos na rin. Ah, paturupon ko lang. Ah, sige. Asya na niya mon. Aga, adi na kuan. Luyo, adi nga usa. Puro manok. Manok muna bago ang asawa. Ah, painom ko pa. Sige. Kalaksi, oh. Ubos dayon an ira pagkaon. Ha? Kalaksi. Kuman inom pa, tumarong ko. Ay, napagawas. Kaya dadamo naman kapagkaon. Hey, you. Kruk, kruk. Kruk, kruk. Say hi to my vlog. Ay, di ako mainom pa siya ng tubig. Inom na, inom. Ano nito? Kruk, kruk, kruk. Kruk, kruk, kruk. Diri na inom. Inom tubig. Hala ka macho. Kruk, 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 kruk. Hi, Nan. An imo ihawon. Kaya naman dakpon mo. Gurang ko dida kay. Kalak, kalak si Kumugod. Asya, kuha la imo kamot, Han. Asya. Hala. Sana all, ganun lang kadali. Sobra pa niya kuan, no? First pa an iya. Oo, siya ito. Ano iya kuan? Ang bilis ng mga pangyayari. Ang quickie-quickie. Kain. Quickie. Sana all, nakuguran na. Ay, ito na. Asya, ito imo ihawan? Kaya na. Tapos ano ini? Hindi, isang karon, sinamok, di human na gikaon. Hindi na kukuha pagkaon, ano ra, basta. Okay. Diin ka magkatay, Han? Sige. Daw diin. Pakita ka na niya na mo. Ito yung kakatayin niya. Napus-an ini, nagburunay, napus-an, di na nagbunay, nagsinarukop, eh, daw. Oo, siya, ito. So, diri na ito yung magbubunay. Oh my gosh. Patay na siya. Kari na ito cellphone, Han, kari na ito. O, pwede di pag-video kay maliwanag. Take plastic la dito. Butangan ko ang balahibo. Saglit lang, ha. Siya talaga ito pagkuan. Assistant lang tayo, day. Tagakuha lang tayo ng iyang mga kinahanglan. Kapayas first before anything else. Nagtitilaok pa. Sala. Dua. Hoy na. Kasapahan. Okay. Adto naman. Okay. Basta man, adto diri ilarom. Ang lubi. Malunggay kuno, may malunggay kuno didi. Ay, na malunggay, Han. Aduh daw. Uy, an tanom pa daw ito ni Kian. Nabuhi ngay-an. Oh, iya na tintusok dida. Udog, kami nga usa la ka. May-ada didto, Han. Kay lagpad na di ang kuan. Wala, Kian, congrats. And then sili. Pakita, Han. Ako gad gihapon nga bagay an may-ada tanuman ang ako. Ang dahon sili. Dahon sili. Oo, din bubutang natin ito, di ba, Han? Ya! May tanglad kam? Ha? Hin-o may-ada? Kan Nanay Pilma. Salamat. Nanay, may dito yung mga tanom. Anay. Diri kuno ka na ipilma. Pag-ambit, gad, agad. Pag-ambit. Hay na to. Day! Tagi daw kami. Nay, tagi daw tanglad! Nagtatanom pala inaro dayon. Aray! Na si Kuya Ramil, may dapa. Kay amon tanglad didto atubangan, sus, naubos na liwat kay pinangaro. Kit ala dun tanom ang, ano eh? Sabihin, gabutin ko, ibigay ko sa'yo. Gabutin mo. Ayaw gad kay kung tatanom pala. Oo. Hain. Tuman. Kaributin lang. Hain, hain na. Sa bukid. Tuman ako pala yung tanday. Ah, bag-o pala, oo, waray pa magkuan nga ni. Pagtutula, udog manok. Kaya imo na lang ako sa puno. Ha? Itanom na natin, Linda. Itanom, itanom na lang iba. Okay, iyan kuha tanan. Sige, gad. Itanom ko na la. Sige. Kay naubos nga rin amon didto atubangan liwat kay pag may naagi, napudo, nakuha. Oh, imbis nga kuan la, itaranom an ginamit. Isang lesson yan para daw matuto akong magtanim. Dili magpinangaro. Sige. Salamat, Nay. Itaranom man. Hi naman may kuan. Tanglad. Ah, dali, pag-hi ka man, akon vlog. O, adi may mga taga-Dapdap, o. Wala kita tangladan. Di tanom tayo ni. Dito na naluyo. Tanom. Oh, magtanim tayo ng tanglad. Ah, labay. Bulagon la ini. Upaya nga mabuhi ito, Jansen, ha? Buhi gad ini. Ah, didto kan na tay Puyong. Didto may da. May tanglad didto. Diin dapit. Didto ira atubangan. Diin. Na tay Puyong. Didto. Ang dapit? Asa kasi may tanglad? Siya nga ni, siya nagpaparasa talaga. Ano man ito katutumaron? Sa supplement. Oo, supplement. Daw, pakitahan, i-video ta. Wow. May panmanok, may supplement. Kaya ang lawas, oh. Udog, no, ka, uli-ulian na. Ka macho niya, no, han? Patay na. So, ready na, adi ang aton mga kuan. Ano, may-ada kami bisita. Ginpakugod na la. Kuhanon ko ngani kay araparan ko tahod. Pamalyuan ko pugaran kay. Kato, abi, di mo pugaran. Ay, namo kay mga karton. Uy, man. Pamalyuan ko. Nabasa na naman sa bunayo. Tigpira ini nga pugaran, han? Ah, ginwaray ka dito presyo, gintatagan ko galaya kung pila. Pagsakan layon eh, kung magpahimo ka mo. Kay, ginkukuanan ko galaya kung pila. Kaso, abi, lugod mo na, tirada yun ako. Taga din eh. Asya nga ni, kaya pwede na magkuan-kuan mga manok-manok. Mas magmanok di din duro damo. Uhi na. Pwede na, mga. Ano nga, mga ayaw, ayaw na, ito nga, wala. Haluag na lugod dira. Wala na ginasulod nga mga babaye nga mapakugod. Di ka man makakahigot hito kun ito nga conditioning na ito, paburulang ko na ito. In open, masulod ang babaye, mas diri ka matutuhay. Ito ang maliliot to. Ang material nila, 3 times winner kuno ini. Sa, nagpapasikat na ito, ya. Ito magagamit. Palahi na la. Ibo-boil? Oh, bo-boil lang eh. Pusaraon yan. Sukuan. Sige na, magkano kita. Good morning, Dap Dap. Pipinya na ito, kay Domingo yan na, binagala. Ada pa di. Dili, Dap Dap. Dito na ba? Another trip. May na tadi. Okay. Abot ko kan tubig. Tikang ito sapa han, ito aton luyo. Ito? Oo, asya ito na iya. Asya na exit diri? Oo, tas tikadto la ito kadto, dagat ha tulay. May tanglad kamo, Nay? May tanglad kamo? Tuman, oo. May-ada. Aw, tanom. Ayaw, didi. Calvin, pogi. Si Calvin, pogi. Nag-ano ka, bi? Kagwapo. Ano ito? Pataw, may tubi. Nay, may tanglad ka? Tanglad! Tagi daw kami tanglad. Tanom. Eh, bag-o la lat ko niya tanom. Ito, te, kuanan, may-ada. Kada naihulit gid ha igbaw, garing. Tanom kami, wara pa, tanom pa man la. Magtanom pa. Tanom pa la. An singa nila. Libas. May-ada kami libas dito. Kulang tanglad. May-ada kami dida man ha libong, dida ba gawas la na, ato la. Ah, bukid ngadto? Ah. Ito, kaluyo yana nagtanom dito. Masarit anay kita. Wala, may nagpupurok didi. Kahit saan talaga may manok. Namiling kami, kuan. Ano ito? Tanglad. Waray kuno. Waray tayo. Dito na lang, bukid tayo, magkuhan kami. Tanglad. Milinda. Milinda. Waray na. Asya nga na, siring. Kuha kami ngadto. Mantener na la kita hini, magkakuan la, mantener la. Ay, gud mo, gud, tigitagaan ka kulop panhipon. Manok, kaya ito, ito lagi daan. Ano, waray sura na yan, manok na la. Ayan, huli ng tatay, oh. Dami. May ulam na kami. Good for a week, 2 weeks, maybe. Sarit kita, Nay. Oopsie. Ako yung talaga almusal nila. Kadamo kalapati kan Royd. Asya niya kan Royd, mga kalapati. Oo. Damo kito ato kalapati liwat. Kalapati liwat ito ako nung una. Talaga, ito kadamo akong kalapati. May burulang ka, boy. May burulang ka. Ay, didi, didi, didi. Tay, tagi daw kami tanglad. Asya ngani, masarit kami. Ha? Kay siring nira, may-ada ka kuno didto ha bukid. Ah, sige, makuha kami. Salamat. Tanglad, udog. Kakuri mamiling tanglad. Tuman. May-ada dida? Oh, karaw dito, no? Tara naman nimo. Kadamo ito tanglad. Pantinula. Pagkuha, ito, man. Oh, didi na la. Sa mga ngaro. Sana all. Karawad man. Karawad, pero nagkuha na la. May tulawon ngani kami. Nakalibot na naman an dapdap. Dugay pa ba kay kadamo? Kadamo nga, da ka pang pagtanom. Adi na. Pinudo na ko, Daddy. Salamat, salamat. Upay an saging, oh. Waray makadara hi tay. Noy. Noy isda. Waray dakop. Waray, kulang dakop. Ayun, pangaro ka. Di man, naranong gadla sa bara. Tanom pula, kuan. Ito man, kini, pangaro. Tay! Hay na. Aw, ya, pwede mangaro ganas, igtaranom la. Ha? Kay magtatanom kami. Araw, magpinangaro kita. Di. Ay, magtanom kit lugaring. Ay. Daga. Uyab kita paggamit. Pagkuhan. Buhi na dyan si Kada paggagamit, mangaro, mangaro. Diri ito, gabay pa pumalit ak. Ginarok ko nung karawon na lang, sige-sige na lang. Mangaro, kausaw, di pa. Duha na, patay, karawon. Ay, ni maglabong. Sa iba yan, nga. Ang ganas ko diri, diri na. Oo, mabuhion ini. Adto nga malunggay kataas, pwede man to aparan, bus magtanom ko. Sarada ko didi? Yan, magtatanom na kita. Ganas. Excuse me. Tanom. Para di nagpipinangaro. Ayaw didihan kasi kuan ini hiya, an CR. Ay. Iton. Bro, CR, hadto pa may to CR. Ano may to gamit-gamit? Kasi nga iton, maupay lugod kay matambok lugod ito. Okay, ito kay CR dati ito, CR? Oo. Oo, pa pero ito. Maiha naman ito, waray gamit liwat. Kay maupay ito kay kuan. Siya na ba? Pagtanom? Hay, ito naman iya ugat. Ay, adto Buhin, tanom mo niya stem la. Di man halaba iya ugat ito man. Halabaan laho. Karaka pa man ito nga. Karaod, pinangaro, ano, han? Karaod talaga. Sugad hito niya na, nalibot naton an dapdap para la han tanglad. Ano na? Asya la liwat kita hini yana. So. Agi. Tangan. Wala ini liwat. Solusyon na iyo para dili ka na maka. Gintutuktok dayon. Waray pa ngani maka 5 minutos nga intanom. Tuktukon dayon. Grabe ni. Asya ni mga makalumang a plato. Kaya siya itong mga padaan. Asya. Ano? Padaan nga plato. Diri man ini aton, kanay daw la ini. May naghatag ada nga di pagkaon. Mga kuan ito, mga 1980s ada iton. So, dito nga plato. 70s pa man ito. Iton, panahon mo, ano, 70s ka eh. Bata pa gad ako, 90s gad akong panahon. Linagas man natin yung duro eh. Oh, may-ada kita malunggay. Pawa. Kapayas. Oh, pawa. Adi man may isda didi, tatay, oh. Iya ito dako. Habang nagpapakulo ng manok, abay, ito yung ititinda namin for the 10 o'clock na tinda. Okay, so nakaligo na tayo. At ngayon, mag-time na para magtinda ng ating fried chicken. Charot! Sa harap lang naman ng bahay. So, may fried chicken. Ayan, tapos you can also order cakes. May bag landa. At syempre, hindi pa tayo nag-o-open, meron na tayong mga customers. Hello, kamagusay! Ayoko, awod! Say hi anay to my vlog. Dali na! Akon mga, halos everyday nila mga customers ng, ano, fried chicken. So first na gagawin natin is maglalagay tayo ng dahon. Para pagkaluto ng chicken, hindi na pwede yung pangan mo. So, at the moment, nagpapainit na tayo ng mantika. Kasi medyo matagal ang pagpapainit ng mantika. Clear pa doon. Nagba-vlog. Bawal pa yaka. Bebe, mahusay ka na, bebe. Sana all. Nauulat ya. Pagbado ka naman. Sabi, "Oo, dito yan, dito niya, awan, husay yan." Pakiungod man. Hindi. Ano? Yan na hiya, ho. Prito na hiya. Ay, wala, wala, piki lang, ha, bay matapsikan nimo, mamong mantika. Tapos biglang na-shoot, adi dida, no? Ayan na, oh. Ayan. It's frying time. So, mga 15 to 20 minutes. Ano, Han? 15. 15 pa dito. Sige na, okay na ito. Luto na ito, luto na. Sige na, sige na. Ayaw na, di na, maghalo na ito, ya. Sige na. Di, ayaw na, mapaso, para yun. Kanina, hilo-hilo ka. Mga gwapo, may nga. Maghusay aton kuan. Customer nga buena mano. Okay na ito, okay na. Luto. So, makaon na kita. Hindi may pabuko si Mayor. Sana all. So, ito na yung tinola. Sinampalukang tinola. Sinampalukang tinola. Ano eh? Mali. Sinampalukang manok. Sorry, sorry. Ano siya, mga yaw-yaw. Tapos adi nagtula hi tatay. Tapos may dakuan. Ano ini yan? Inun-on. Inun-on. Ano eh? Tapos may dakinilaw nga isda. Di ba? Yummy. Aslom ang sabaw, pero marasa. Pero ito, sampalok. Ang dami. Marasa gud ang sampalok nga kuan sabaw. Yan ito. Special. Yummy.